Gidi maxa meja, terinkanden fo siri, ma fayinden fo siri. Na gidi maxan kombo kumpay, ni bogu lesme. An ga mulla, an na kentu, TikTok, YouTube, Facebook. Ɲa do ku batte, an na abonné gidi maxa mejayi, an na kati gidi maxa finin tunu. Gidi maxa su kuɲi, na su xanta, o ga debe be ya toxoni hayte gidi maxa. Nisima gidi maxa turna ke be a ga tay, lenki yani o gan xawana follaxe ŋuɲi. Follaxe ŋuɲi ndenga sa, degume a taxulun kara, a do imeri. Ni tirindi i toxondi jamunu ŋa, o ga debe ke be, kimere tirindi be go, xona de ke ɲeŋe ya, xona tidanga, xaw jom, o siru jofe, o gigiri falle, o gigiri debe suway, o na ta sudanga, a suna na wari. Degume, an toxondan jam, o ga debe be ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nke toxon ni Sili Kusuba Kamara, na bogu gidi maxa hayti. Voilà, Sili Kusuba Kamara. O na o nogen pay. Monsieur le maire, xaw jom. Ora mo yan nan toxon na jam mo ko na tun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alla ganna asiri dangindi. O ga kanna kebe ken balaw ni Alla ganna. Voilà. Nisima de wumendi kiyako. Voilà. Xaw jamo, gide maxare mu. Franci ya do ɲiɲe ke, o na te, sere be ne go fayini, sise gidi maxa. Bana ko dan jamo, on mo ngo de, on mo ngo de, su batte. Gidi maxare mu gari sanga ke organiser ga ko na kan. On mo kan ga. C'est ça. O na ta Sudan. A sunan na wari, o na ta ke Sili Kusuba Kamara. Sili, nisima debe ke be ga gidi maxa noxo ŋa lenki, sere be ga nti debe ke noxo ŋa, an na loxo. Gidi maxa mo sudu me ɲi, hay. Sili an xa kuɲi me di manne fero kutu. Nan kati gidi maxa me ke su gamune, na tu nan to yani bay. Awa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kuɲinden do xantanden katta mejan soro ŋa d'abord. Mejan soron kuɲinden do xantanden dangi falle. O na ta alhamdulillahi rabbil alamin, Alla nan nawari, Alla ga lenki kotan koy. Lenkun kota xoriya. Na soxu manne kamma. Donc, duna fofo ga du, hadamar maxu me fe fina. O na duna, o na gidi maxa su nawari, ni tiga. I giri kani, i ri ka. Na kini hayte, nan ouverture ngorni ɲa hayte. Kinan nawari. Ke do xabaga. O na ti degume nanga tana nawari. Gidi maxa remme su mamana, ke doronde danga. A do baga. Donc, o na tinan nawari, i do baraji. Alla ganna asiri dangindi. O ga kanna kebe ken balaw ɲa Alla ganno kisey. Voilà. Nisima degumendi kiyako. Debu gumen cefe xannen dangi falle. O ga telengono sorsi kenni, monsieur le maire ɲa. Bana ngana debu gumu kumu. Yani xa nisima lenki xadi. An gana debu kusta de laga. Itiri i maire ne ɲayi. Bambar ne ngeti kebe daga. Bolu tuma do kafsani senkadiye. Monsieur le maire. Kan xanne nan debe key melen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cigen ŋa ladanga. O di jaman su kuɲi, surtout mejan soro, o ra kuɲi, taxa naxane te, a ra doxote. Ken nanga falle, o na kuɲinde xerexerente wara kata fédération FGG soro. Na wutu i xirse, ke ŋeni Modou Aliou Sakho. Ke fini représentant be ga Bakar Dia, Jekite, a do a équipe su komantonŋa. O na xerexerente, kuɲinde xerexerente wara kata tournoi Soninkara. Voilà, a xa invité yogo were, ke ŋana i président Adama Kanouté. O na do Adama Tunkara, o na do a membre su kuɲi. O na kuɲinde xerexerente wara kata gidi maxa maire su. Surtout xar horo maire, a représentant ni kiya. Mais Sahel maire nga représentant ŋwere, ke ŋana ko Bou Soumaré. O di kuɲi, o na tina bismillah. O di jama ke su kuɲi ta, o di jama ke su bismillah. O ga waxati be lenki, o comundo xere, o hayte noxo, vraiment, ɲaxalin to ɲani, o sowon to ɲani. O na debugumun kuɲi, o na almaminin kuɲi, gel hayte, na gidi maxa muma, almamin do, a debugumen do, a maire su kuɲi. Voilà. Voilà. O na ti hayte fédération daga tinan nawari, o na sage, o na ti debugumen daga tanan nawari, a gidi mukuni bismillah. Parce que mukka xote ɲan da batte. Almamin do yaxarun pe de ga ti. A do deben ser suren su, o su an kafi, Gel haqqati kebe na koy nanti ouverture ɲa haytiya, o su do kittun kini me. A suri ɲa yimme golle. Sere su nti debe ke lenki, an ga ma fo deberi. Donc, ken kappe ɲa, kappe ɲa ni ken deberi. O Alla ɲagana harbin sa, Alla ga na kappe ke jidi. Alla ga na kappe ke jidi. A sudi durxote yen deberi. Donc, o na commission président kuɲi, ken ŋa ni Bakary Diakhaté. Commission xa i durxotonton har fo nefe. Donc, i do dema organisation ga moxo be. Et surtout, o yi mu debe fédération président. Ken ŋa ni Boubou Niaké Coulibaly. O na kuɲi, a do Birama Gassama, a do Tambo Camara. O ni kuɲi ti i durxote, a di naxani yette, a do Bucce Jara. Donc, i durxoto har fo nefe. O hayte fédération mouvement su kuɲini. O na koy nanti harbin sa, i na fo kafe durxote ŋa. O ga noxo kebe lenki. Sange yugo wono ŋa, ken sobe ɲa. Donc, bolo katte feti filamane. Ano a maxa filamane, sino bolo katte feti filamane. Harbin sa Gidimaxa ro mo wono kittun kini me, o su na me raga, ta tana, ta riye tana, a ga ra teli ɲa debi tana, o jomu do xeeriya, na toxo gajaŋe mu bugay. Monsieur le maire, ndi sima ke kusangu dimeni i ga tini lemunun cange su. An xawa maire ni na rexe yogo wutu lemunun da, parce que maire ni ɲi na golleni nanti, na tuwa nanti maire ni ɲan xawa na ke deberi. Monsieur le maire, xadi kan décision wutu, golle ke gille do sasa, a ga commune ke be noxo ŋa, i ga tini xar xoro. Xadi kan décision. Monsieur Camara, vraiment, an tirinde ke a gemi ŋa siri. Parce que xa lemunu ŋa golle be, o ku golle yani. Golle yani a kofo litini. Golle yani a gome litini. Golle yani a o dakani mertini. Parce que an ga nanti fédération, c'est la jeunesse. Et puis, an vendini ŋo maxa lenki, o ga ra fo gabe deberini. En tant que ku be ga ni maire ni, o duroxote su deberini, o fo deberi nan dangi. Ko worno duroxote deberi xaji, pour que fo ga kappa kofo ke. Pour que kofo ga talle kanu moxo be, o do ke ŋa me xoni. Alla ga na duŋe, waxati rinto ŋa, a worno koŋi. Parce que commune ke suntere, surtout ke ni représentant en tant que deuxième adjoint au maire, ya maire titulaire, ya Gidimaxa AZZ Kamber ŋono. Voilà, lanta a su kono, a fo wono, i ga gomun, mo gomundi, pour que waxati rinto ŋa, i ga ra ken ko jama ŋa mo. Wala ta xado. Hayte Gidimaxa, Baba Kusuba, Camara a kan noxo ŋa, a remne Silli Kusuba, a do monsieur le maire, i wuta xono karan. Silli, diga legere kanni. Diga legere be gi maxa katti Median Soro, ke fini commission d'organisation de tournoi de Gidimaxa, ken ni ya harbin sa, diga mbani ke wano wona meraga. On gomu. O ga na gomu, donc ke ɲano denne kani. Et surtout Gidimaxa, la jeunesse, ono kittun kini me. Parce que Gidimaxa no wa maxa, sere xa sondi kiyen dangindi nan duguta. Mais o jeunesse, ono kittun kini me. Fofo gan xawa ɲana, ona communication de bro do me naxa. Parce que manque de communication, a linti gamme mbalaxu. A do fotana gabe. Xa ga nta sefene dome, xan me soxini ya, fofo ranta game. Donc il faut qu'on a un sefe dome, wani bani, o ga na sefe dome sa, keme tamu worni ɲa après. Alla nda duŋe. Ona Gidimaxa su nawari, na Gidimaxa su kuɲi, i nawari do baraje, i di deberi yumuda. O Alla ɲagana xa, Alla ga na siri dangini jomu do xeeri, na toxo gajaŋe fe, balawu tana mura noxo ŋa. Donc, waga xadi, o sugura o kefini, na ɲa noxu tana. Xa nawari, xa kumbe go teren kana sasa. Monsieur le maire, diga legerun kinoy. Modi Camara, ando Median Soro su komanto ŋa, na wutu Gidimaxa Media, i sise Gidimaxa, o di xa duroxote na xa kuɲinti ke ŋa siri. Diga legere yibin ke maxa, ken ni toujours o sunan duroxota. En tant que jeunesse, en tant que chef de village, en tant que maire, en tant que les personnes ressources, o su wa nan duroxoto no kittun kini me. Parce que an ga na jate la lenki Gidimaxa, i ga ti Gidimaxa, o ku wa mene. Gidimaxa c'est vide, mais soro ko ani i ga ti Gidimaxa. Mais an dango ku soro i ga ti Gidimaxa, on xawo no kittun kini me, o nan kefi. O kappa men kamma, o ga teli kani moxo be. Sikura ke golle, a joppeti ke ya. Xa xummena, fo wor ɲa a gan xunke. Mais ken noxo, o na lemunu kuna war siri. Vraiment, fédération be go maxa yere hayte, i sigi buru, ni na xanen sitti organisation ŋa. O na commission be ga organisation FCC, o ni na wari, ti xa duroxoto. Pour que bulu katti ke ga teli kani moxo be. Tournoi Soninkara xa wono, i xa duroxote ye, parce que sunu Gidimaxa da kane ya quoi. Daga jate laga lenki, ke fa joppe le 27, ouverture. Soninkara tournoi ŋo, ke kan ŋo Gidimaxa équipe ɲa tele. A xa joppe le 10. Voilà, ke sima, ke sunu Gidimaxa da kane ya. Mais ke lanti ɲana, on ke fe ya fe, ono kitu. O na me xanu. Parce que xanu ye ganti golle sunu, a ran kane kita quoi. Yo kunnu yani ke kono, lemunu nanta, har so on duroxoto. O na xane siti, o ga tele kane moxo. Wala kuɲindi ya do, kuɲindi do xantante yanda. Nke maxa. Digantana su nke maxa. Tellement nke ɲaxali. A di ŋuso, o ga kebe no lenki, vraiment, xempante quoi. Nawari. Lisima xa be ga ɲo fayini sasa xa ga noxu su yi. O na taxa danga xa su nan kira France do Italie, Amérique, Congo. O na taxa danga a xa kira. Sere be ga ɲi tirinde nda ke, ken ni Modi Fune Kamara nan bagu dag dag Gidimaxa. Ndo kubene ga ɲi masala ŋa dome, ken ni Silli Kusuba Kamara, degume lemme. A do Ali Konate, monsieur le maire, a di joué gani. O na ti danga, i na nawari. Cameraman ni Wali Soxona Njaay, nan bagu Musala Gidimaxa. Mamadou Cissé, ga ti Mamadou Sofer, nan bagu Bafarana. O na taxa daga, xa nawari, o waxati ri ntonga. Alla di fare ŋa na dunge xa, xa daga kidun toxoy, 4h30 ŋa na irine, xa na tere mbay, kebe ga na bege, o na ken kona xada. O xa taxu ti ke ɲa yi. O xa la o ke gutu Gidimaxa ŋonda. Merci bien. Gidimaxa Media, terinkanden fo siri, ma fayinden fo siri. Na Gidimaxankon bogu kumpay, ni bogu lesme. An ga mulla, an na kentu, TikTok, YouTube, Facebook. Ɲa do ku batte, an na abonné Gidimaxa Media yi, an na kati Gidimaxa finin tumi.